Jednosce minut pogodzenie 8, a w studiu nasz gość Katarzyna Kankłewsko-Filepiok. Witam bardzo serdecznie. Witam serdecznie. Dzisiejszego domałe karnie młodych Kasiebów USK. To je karne, ja ci dzaję w strukturach Kasiebsko-Pomorskiego zrzesieni part wlezenie, ale je łedemku jak godo na rozmaitych strzodowiściach ternych chcą prosto płeswiącywać swój czas na robota dla Kasiebizny. Zaciało so z jedzeniem w steczniku, pod końc stecznika w hotelu Czardaś wlezenie, gdzie było 60 noleźników, ale chcemy teraz sprawdzać, jaki jest tun, to znaczy kuli je zadeklarowanych noleźników karna łeska na dzisę. Na dzisę mamy zadeklarowanych kul 40 sztek młodych ledzych terne zajają w karnie. Gdzie możemy so doznać z zajaniem tego karna i jak so możemy zapisać? Zapisać so byłoby chodzi przez na star na Facebookowi, albo przez adres e-mail terny też je na tej starnie duny. Moje godele na naszej antenie dosteli o tym karnie, także nie jedni już wiedzą, czym so zajmą, a ty co nie, no to prawie Katarzyna dzisiaj temu, żeby ich uswiądnić i może zachęcać do tego, żeby so zapisali. Nobleższym dzejaniem karna łeska są warkłewnie, jaci są organizowane w sobotę, a niedziela nobleższo w gimnazjum w Lezenie. Czego one sobą tykały? Będą to warkłewnie gazetniczo-filmowi i czego one będą dotyczyć. Tam będą taci warsztaty teoretyczne i praktyczne i one będą dotyczyć sprawów medialnych, filmowych, literackich, historycznych, gazetniczych i muzycznych. Co jeść? Dla tych młodych ledzej w jaki sposób może ich zachęcać? Bo wiemy już, że bunze robota, ale i w jakim systemie ta robota bunze tam rozplanowano, no i co jeść ich czeka tych, którzy so zdecydują prawie ten weekend spędzać w lezeńskim gimnazjum? No po prawdzie to nie możemy tak cały czas siedzieć i plus słychać, kto tam co ma do powiedzenia, ale chcemy przede wszystkim przelektować ciekawy artykuł, nagrać ciekawy film i słuchowisko i chcemy jeść nagrać krótki spektakl. To znaczy, że będą ledze tam aktywni. Ja jeśli ta aktywność też by chcę spytać, bo no, ja wiedzę, że po tym kongresu młodych Kasiebów mają zaczynać gadać o tej rewolucji w Kasiebiznie, o tym, że młodzi so zachęcają do tego dzejani, no ale teraz przychodzi czas, żeby to zweryfikować i w praktyce zazdrzec. Jak so udało tych młodych ledzy stygnąć i trzymać ich jakby zainteresowani, trzymać ich w napiancym, kiedy tak po prawdzie bardzo często są głosy od tych takich doświadczonych dzejarzy w Kasiebsko-Pomorskim zrzesieniem, że to nie ma cweku tak po prawdzie przecygać z tych młodych, bo oni i tak nie przyjdą, co zrobić, żeby oni równak prześle? Co zrobić? Przede wszystkim myśleć o tym, co oni chcą robić, to co ich interesuje, a nie plus wzierać na to, co je robione. Jak my myślimy, jak my chcemy młodych ludzi zachęcać. Przede wszystkim o tym, żeby oni mieli możliwość robić swoje rzeczy, i na ten czas, na te możliwości, jakie są teraz w sieci, internet, w telewizji, w podlecznych mediach. No to prawie, jeśli chcemy przebyć o tych społecznowych mediach i internecie, wiemy, że karno młodych Kasiebów USK jest tam aktywny, ale też łeglowe, taci szersi karno pod płezwą młodych Kasiebi, to znaczy ten brzot Kongresu Młodych Kasiebów, też to wszystko w internecie zaczęło funkcjonować. Tak, wczoraj my demkli star na Młodych Kasiebi, star na Facebookowi, na którą bardzo serdecznie wszystkich roczymy. Co tam możemy znaleźć? Na ten czas przede wszystkim mamy zamieszczone postulaty z Kongresu Młodych Kasiebów, które były wypracowane przez uczestników tego kongresu. Tak, tam były rozmaite dyskusjowe panele, jakie dotykały cię sprawów artystycznych, cię samorządowych, gospodarczych i to wszystko je teraz opisane w takiej krótkiej formie, tak jak mam webzerony, so ten filmik też zachęcam do tego. Teraz przejdziemy do następnej temy, to znaczy w ta sobota było spotkanie w Kasiebsko-Pomorskim zrzesieniem. Między innymi ma prawie komisję do sprawów młodzezne, gdzie też karno łeska było jak no, uczestnik tego karna. To pokazywał przede wszystkim, że już tak po prawdzie wszystkie strzodowiścia wzyrają na to, co się dzieje wśród młodych, bo zaczęło się od Kongresu Młodych, do organizacji tam się przełączyło między innymi aparte zrzesienie w gminie Żukłowo, jaci dzieją tak dość apartno. Przełączyła się do tego z Hancą Kasiebsko jednota. Teraz widzimy, że tyś łeglowi zarząd Kasiebsko-Pomorskiego zrzesieni, tyś so tym interesuje. No to ja ci bunu zadanie
zadania tej komisji i jako je rolo łesci prawie w tej komisji? Komisja do spraw młodzizny na ten czas chce podejmować stać inicjatywę, żeby wspomóc tych młodych ludzi, którzy chcą działać w Kasiabiznie, ale tak nie do końca już wiedzą, jak się za to zabrać. Rola łeści. Łeska przede wszystkim chce wspomóc tych młodych ludzi i pracę tej komisji. Czy będzie czerpać z komisji? Może ją, może nie. Wszystko zależy, w jaka strona tam to działanie pójdzie. Dobrze, to wiemy, że w Nobleście osoby ta politykum są pół dziewiąty rano w gimnazjum w Lezenie. Bezpłatny nocleg, bierzemy plus jakiś spikmiechę i możemy spędzać tam noc i te 2 dni, które będą poświęcone tej robóce, tym ciekawym dość warkłewniom. Ale co w nobleściem czasu szykuje dla naju Karnołeska? Planujemy zorganizować taki pokaz z tradycjowych sportów. Pierwszy raz będzie można to obzerać już 18 strumiennika w Jaldżiwce, kiedy będzie bieg jednotek Kasiebów. Rozegracja jako organizuje tamtejszy samorząd i Kasiebsko jednotane i prawie te tradycjowe sporty też może zachęcą tych, którzy lubią prosto fizyczną aktywność. Godom z Katarzyną Kankłewską-Filepiok, przydniczką Karna Łeska z Lezena. Jaci w sobę ta prawie zaczynają warkłewnie. To jest pierwsza taka większa akcja organizowana przez Karno Łeska. Dziękujemy. Dziękuję.